Whakakorengia te whakatūpato taiāniwhaniwha i ētahi wāhi o Te Tai Rāwhiti i te ata nei whai muri iho i te rū tuatahi. Mea rawa ake ka ngāueue anō te whenua me te papamoana i a Rūaumoko i ngā moutere o Rangitāhua. Ā, nā tērā, ka whakatūria he whakatūpato taiāniwhaniwha puta noa i ngā hapori takutai moana o te motu. Kei a Roihana Nuri ngā whakamārama mō te huatanga ake o ngā rū whenua e toru i te ata nei. He ohonga moata rawa ki Te Tai Rāwhiti o Te Ika-a-Māui. Koinei te wāhi pou tāpeta o Aotearoa ki Ahuriri i te ata hāpara nei. Pretty scary, haven't felt one quite that big for a long, long time. It went for a long time, it was, yeah, pretty nerve wracking. He rū whenua 7.1 te kaha i patua ki te tai o Te Araroa i mua o te haurua i te rua karaka i te ata. Kātahi te Tari Whakahaere Whawhati Tata o Aotearoa ka tuku pānui whakatūpato taiāniwhaniwha ki Te Tai Rāwhiti. From 2:30 this morning essentially some people have been up worried about their homes, their families. They've done the right thing, they've made themselves safe and and that's exactly the reaction that we wanted to to get. Ka heke te taumata o te pānui ōkawa i te ono karaka, kātahi te iwi ka hoki ki te kāinga. He 40 miniti i muri mai ka patu anō tētehi rū nui ake, arā 7.4, he tata ki ngā motu o Rangitāhua. When we see a big earthquake like this, we know that we're more likely to see another earthquake after that, so we're particularly vigilant. Kātahi te rū nui rawa, arā he 8.1 ki Rangitāhua tonu, mea rawa ake ngā pānui ōkawa kia whakarere atu i ngā kāinga takutai moana o Te Ika-a-Māui. This is the first time we've had this particular sequence, but every sequence we get, it's usually complicated and we usually learn from it, and that's what I expect we'll do today. Ko te karere matua o ngā ratonga whawhati tata kia kaha tātou ki te whai ngā tohutohu ōkawa o te rākau whakamarumaru. This morning, whether that was at 2:30 or whether that was later on throughout the course of the morning, we saw New Zealanders literally adhere to that advice. Hika, he whakamahara tēnei i a tātou katoa kia rite ahakoa te aha, kia haumaru te noho. Roihana Nuri, Te Karere.